Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang teman-teman. Selamat datang di channel Burung Mas Radek. Channel tentang burung yang sederhana namun insya Allah akan banyak manfaatnya. Semoga teman-teman selalu diberi kesehatan dan rezeki yang berlimpah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Teman-teman, kali ini saya mau berbagi tips ya, atau cara mengobati segala jenis burung yang sedang terkena penyakit ya, terutama penyakit batuk, pilek, bersin-bersin ya teman-teman. Biasanya terjadi pada burung kacer dan cucak hijau ya. Teman-teman ketahui juga ya, ketika pada saat burung itu sakit influenza seperti itu ya, pastinya performanya akan turun drastis ya, bahkan macet total ya teman-teman ya. Dan caranya itu gampang sekali ya teman-teman. Ini sudah saya buktikan bertahun-tahun ya. Sampai sekarang pun kalau burung saya sakit akan saya obati dengan tolak angin ya teman-teman. Dan caranya sangat mudah ya. Tinggal kita siapkan eh, cepuk ya, wadah air, wadah minum burung. Kita isi sedikit air saja ya teman-teman. Seprapat ya, 1/4 seperti ini sudah cukup ya. Kemudian kita tinggal campur saja ya, nggak usah banyak-banyak ya, sekitar 5 sampai 10 tetes saja ya teman-teman ya, dikira-kira sendiri aja ya. Wah, ini rada entek, ini semeh entek ini. Nah, ini udah ini. Jadi gampang, mudah, dan efisien ya teman-teman ya. Ada sih teman-teman yang untuk penyakit tertentu itu ya, tapi nggak apa-apa, dengan ini pun, obat seperti ini pun insya Allah bisa sembuh ya teman-teman ya. Ini sudah ada 5 tetes ya kira-kira ya teman-teman. Kalau sudah seperti ini ya, perlu diingat ya teman-teman, selama proses pengobatan ya, jangan pernah memandikan ataupun menjemur burung ya. Jadi selama pengobatan itu burung kasih ke dalam ruangan saja ya teman-teman ya. Ya syukur-syukur dikerodong lebih bagus ya. Jadi seumpama hari Senin pagi itu kita ngasih obat ini, kita ngasih campuran, hari Selasa paginya kita cek dan kita ganti dengan yang baru ya teman-teman. Kalau sakitnya tidak terlalu parah, insya Allah dalam 3 hari maka akan sembuh ya teman-teman. Dan monggo bisa dipraktekkan ya teman-teman ya, karena saya juga sering sekali ya menangani, apalagi kalau musim pergantian musim, biasanya burung itu pada batuk pilek ya. Jadi harus harus segera kita obati ya, tidak usah berlama-lama nunggu sampai parah ya teman-teman ya. Dan monggo bisa dipraktekkan ya, bismillah, dengan niat ya menyembuhkan burung yang sakit ya. Yang penting itu kita tenang ya, tenang, nggak usah panik ya, ikhtiar dan sabar ya teman-teman ya. Seperti itu ya teman-teman, mudah dipahami ya. Dan semoga teman-teman beserta keluarga selalu diberikan kesehatan dan diangkat segala penyakit-penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ya. Karena Ibnu Sina ya pernah berkata, kepanikan adalah separuh penyakit ya, ketenangan adalah separuh obat, dan kesabaran adalah awal dari kesembuhan ya. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa untuk teman-teman subscribe agar channel atau video ini bisa bermanfaat untuk teman-teman yang lain. Terima kasih. Matur nuwun. Salam santun dari channel Burung Mas Radek.